Imaassaaq Arctic Winter Gameseqarnissaanut ullut 87-iinnanngorput, unalu qulleq imaluunniit qanoq taasariaqarnerpoq ikualasussaq piareerluinnarpoq. Arctic Winter Games 2016 qullermik ikualasussamik ullaaq manna tunisippoq, Kalaallit Nunaanni Savimineralinermik Ilinniarfik tunissuteqartuulluni. Arctic Winter Gameseqarnissaanut atatillugu qulleq ikualasussaq eqqumiitsuliortut Miki Jakobsen Camilla Nielsenimillu 2002-mi ilusilersorsimavaat, taannalu qulleq 2002-mi ilusilersorsimasaq Sanaartornermik Ilinniarfik suleqatigalugu suliarineqarpoq, ullaaq mannalu misilinneqarlunilu tunniunneqarpoq. Qulleq Arctic Winter Games 2016-ip aallartinneranut atatillugu ammaanersiornermi marsip arfernani pisortatigoortumik ikinneqassaaq. Ilinniartut ilinniartortik Ingvar Poulsen peqatigalugu saffiullaqqilluinnarsimaneri takuneqarsinnaavoq, inerneralu kusanarluinnarpoq. AWG 2016-imi kulturip pillugu aqutsisoq Ruth Montgomery Andersen oqarpoq. Qulleq ikumasussaq bronzemit sanaajuvoq, Sanaartornermik Ilinniarfimmilu ilinniartitunit pingasuusunit suliarineqarsimalluni. Assut unammillernarpoq ulluinnarni suliarisartakkatsinninngaanniit materiale allaagami. Tassami una kanngussaagami. Unamminarsimaqaaq uannut ilinniartunnullu. Tassa ilinniartut nammineernerullutik sanavaat. Kia soorunami uanga siunnersortigalunga. Una siulleq 2002-mi sananikuuarput. Taava soorunami angersimavugut aperimmata allanngortissinnaaneripput. Tassa nuanneqaaq sanallugu.